Me duele la panza. Bueno. Me dio un eructo, güey, a mitad de la canción. Tu calor. Un eructo mañanero para que amanezcan bendecidos. Traigo un... Ay, mi papito hermoso. Hola. Ay, más o menos. Este eructo va dedicado para Yago. No. No vale, no vale. Salió bien fuerte. Salió súper fuerte, no manches. Ay. Ese eructo es para Marrero 22. Uy, se viene el to. Se me pasa y ya me empacho. Sale puro aire, casi siempre. ¿Quién fue? Para que si quieres ir a ver One Piece te den ganas de hacer pipí. ¿Por qué quieres que me den ganas de hacer pipí? Cabello café. Dime, mi cabello azul. Píntate de rojo. Últimamente todos se pintan de ese color. No, ya no. No, ándale, quiero como un...